Reverend Father Siro nih Tiphul khua ah RCM zumhnak thlaici a tuhnak tuanbia. Laute Mary Pierre Roy cu September ni 23, 1930 Chatillon Sar Savre ah a chuak. October ni ruk 1950 ah MEP Seminary ah a lut. May ni 30, 1950 kum li ah siangbawi a cang. June 1956 ah Kawlram ah mission ṭuan ding in a rak i thawh. November 1996 ah Kawlram in an ṭhawl. Father Siroi cu February ni 11, 1958 ah Hakha a phan. 1958 June thla dih ah Nokhuai he Falam ah Father Lespade an va tlawng i an kir lei July nihnih 1958 ah Falam sizung in a kirmi Tiphul khua pawl he Phau tiva kam ah an i tong hna. Mah an i tonnak hmun i a ummi pawl cu Cawi Hre, Than Cung Pa, Hrang Er, Hram Hei Pa, Khar Ling, Mang Cik, Thla Thang Pa, Anmah lakah Pu Mang Cik nih Father Roy cu bia a hal i Pu Mang Cik, RCM siangbawipa na si maw? Father Roy, ka si. Pu Mang Cik, khoika ah na kal lai? Father Roy, Hakha ah ka kir lai. Zei khua dah nan si? Pu Mang Cik, Tiphul khuami kan si. Kan khua ah na rat i phung na kan chimh ahcun RC bu ah a lutmi an um lai. Father Roy, ruahpi a sur ti lo tikah ka ra te lai. Tiphul khua pawl cu furpi caan ahcun Hakha ah Father Roy sinah an kal i Tiphul khua ah rak tlawn dingin an va sawm. Cu caan thawk cun RCM bu ah luh a duhmi pawl Taici, Sungthlia pa, Dak Er, Zamdun pa, Ramdun, Thangnawl pa, Hram Or, Tluang Hre pa, Bual Mang, Thawng Kian pa, Cawi Hre, Than Cung pa. Mah hna cu Pu Bual Mang inn ah an rak i pum chung. RCM phung a phanh rih lo caah meeting tuah bantukin caan an rak hmang. August ni 23, 1958 ah Father Roy le Nokhuai cu a voikhatnak Tiphul ah an ra i khuachung ah lut loin Bawi Hrang Bangla khualriah buk ah an i ṭhum. Pu Bual Mang le Pu Teici nih rawl an rak chanh hna. Cu caan thawk in Pu Teici cu RCM bu i hruaitu ah an rak fial. Father Roy Hakha khua a kir i a zanlei ah Pu Teici le Pu Bual Mang nih Father Roy Tiphul khua a rat ṭhan tikah khuabawi inn ah i ṭhum dingin khuabawi Pu Kio Mang sinah an va chim i lunglawm tein a cohlan hna. November nihnih 1958 ah Saya Ang Mang le Father Roy cu Pu Kio Mang inn ah an i ṭhum i Saya Ang Mang nih holh a lehpiak. Mah a tlun lio ah RCM lut ding in min ai pemi minung pakul an si. February ni 23, 1959 cacawn nikhat ni ah Saya Peter Sun Hrang, Zultu khua Falam peng, cu Hakha ah Father Roy bawmh ding ah a phan. Father Roy cu aa lawm tuk i Zarhte ni February ni 28, 1959 ni ah Tiphul kal ding ah aa tim. Thil phortu ding ah rang pakhat mengkhat ah pia 50 pek ding in a hlan i Tiphul khua ahcun February ni 28, 1959 ni zanlei suimilam 3 ah an phan. Pu Kio Mang inn ah an i ṭhum i cu ni zanlei ah minung 76 nih RCM biaknak phunglam an cawng. Father Roy le Saya Sun Hrang nih RCM phunghram thlacamnak le hla fung-hnih an chimh hna. A thaizing zarhpini March nikhat 1959 zingka ah Father Roy nih Pu Kio Mang inn ah Missa raithawinak a tuah i Saya Sun Hrang nih holh a lehpiak. Misa raithawinak a dih in minung 70 nih RCM lut ding in min cazin an pek. Mah ni ahcun innchungkhar 17 nih RCM phung ah an lut i Hakha peng ah a hmasa bik RCM lutmi an si. A lut tharmi pawl nih vok pakhat an thah, zupu bu khat an dap i nuam tein zanriah rawl an eiṭi hna. Cu caan thawk cun biakinn caah thing an at i biakinn an rian colh. May ni hra 1959 ah Father Roy nih Tiphul biakinn caah camphio tlap 60 le tlap ruk le chirkhan a pek hna i hi ni ah hin Hakha ah an hung phorh i biakinn cu sak hram an domh. Tiphul RC biakinn thluachuah peknak. Father Roy cu Tiphul khuami pawl he thla thum chung biakinn a sa ve. Pathian bia a cawngmi an tam chin. Cu lio ahcun RC bu luh a duhmi minung 105 an si. Father Roy nih Tiphul biakinn thluachuah pek puai cu May ni 22 1960 zarhpini ah siseh tiah caan a khiah. Tiphul ahcun Father Barrett, Saya Hre Hmung, Bual Hre hna cu May ni 22 1960 Zarhteni ah an kal i Father Lespade nih Misa raithawinak a hruai hna i Father Roy le RC bu ah a lut tharmi pawl nih timhtuahnak ṭha tein an rak tuah. Siangbawi pathum Father Lespade, Father Roy le Father Barrett le rawlchuang nihram le bualhre hna nih Latin holh in hladawh te an rak sak hna i sunglawi ngai in Tiphul biakinn thluachuah peknak puai cu an tuah. 1891 ah Father Kerian le Father Jere nih an rak tinh lomi Hakha peng mission kha ṭha tein Father Roy nih a thawk khawh caah kan i lawm ngai i Pathian cu kan thangṭhat. Tiphul khuami pawl nih sia pakhat an thah. Rawldum ṭinak nganpi an tuah i nuam ngai in caan an hmangṭi hna. Cucaah puai cu a sunglawi khun. Cu lio ahcun Tiphul khuami mindawng 140 an si. Baptist inn hra, Pau Cin Hau inn 16 an rak si i a dang cu Laiphung, Lawki an rak si. Tiphul khua RCM bu ah tipil ing hmasa bik pawl Peter Ramdun, Maria, Paulus Thansang, Joseph Hramkam, Mary Tawksung, Peter Teici. Kan pa Father Roy cu October ni 28, 2021 ni ah Pathian sin ah aa din. Father Roy tuanbia khawmtu Saya Ke Nun Thla Cung, Our Lady of Lourdes Tiphul. Radio Veritas Asia, Hakha in caan hmannak.